Ih hnoi aengx gorngv i joux waac. Hnangv janx gorngv ninh mbuo nyei cie wuov, jorqc gauh lauh aqv, oix zuqc unc kiangx. Mv unc kiangx daaih ninh namx mingh ngaih jorm, ngaih njopc mv bei. Naaiv cie loz haic. Lauh deix mv unc kiangx, unc kiangx maac deix nziex ninh aengx mingh duqv loz baac jauv. Ih hnoi aengx unc deix kiangx. Maiv nyungc lorqc, gorngv nziaauc hnangv. Da'hnangv yie gorngv nor, mienh dingh dengv nyei zornc zinh, siou zinh siou nyaanh nyei ziangh hoc, mbuo daaih yietc nyim biei gueix daaih fih hnangv norm-norm gueix fih hnangv. Mv maaih zinh mv maaih nyaanh, mv maaih cun-gaeng cun-mouc, zuov jienv mienh lorz duqv zinh nyaanh daaih caux mbuo nziaauc. Mbuo yaac mv hnamv haih duqv mienh nyei lorqc. Se dongh wuov hnangv janx gorngv geh kietv, geh kietv joux waac naaic, hnangv mbuo mienh gorngv daaih, dongh mbuo mienh gorngv jaiv nzauh nyungc wuov joux waac, geh kietv. Ih hnoi yie jiez gorn gorngv naaiv, mbuo nyei guei-mauz hnyangx, ih hnoi 10 hlaax saeng-luoqc, zorqv zuqc janx nyei วันที่ 18 เป็นวันเสาร์ orqc, ih hnoi พฤศจิกายน 2566. Ih zanc yie gorngv waac naaiv aav lamh deix taux 11 norm ziangh hoc aqv. Lorz mv duqv nyungc waac gorngv. Se yie hnamv daaih maaih mienh oix hiuv, yaac maaih yiemc ninh mbuo hiuv nyei orqc, hiuv nyei, hiuv duqv nzoih, hiuv duqv tong, yaac maaih. Maaih mienh hiuv deix baav hnangv ba'gaan ba'gaaix nyei, yaac mv taux daauh mv taux mueiz yaac maaih. Maaih mienh lomh mv hiuv yaac aax yaac maaih. Mv hiuv duqv gorngv naaic maaih nyungc ga'naaiv naaic, heuc nyungc ga'naaiv naaic zungv mv maaih, maiv mienh gorngv, maiv hiuv. Naaiv hnangv nor, se daaih mbuo guaih gorngv guangc jienv naaiv corc yietc dauh mv qiemx longc, i dauh qiemx longc, i dauh mv qiemx se buo dauh qiemx. Dongh haih wuov deix ninh mbuo yaac mv zuqc muangx, mv zuqc hoqc, mv zuqc haih. Dongh wuov dauh yaac aax mv hiuv nyungc, ninh mbuo mv baac daaih mv muangx aqv. M'deix naaic yaac aax mv hiuv nyungc naaic, haih muangx mv hiuv aqv. Dongh wuov dauh hiuv deix, wuov yietc camv mv zoqc nyei, yaac mv nangc taux gorn, yaac mv nangc taux dueiv wuov nyungc. Dongh nyungc nor ninh mbuo oix muangx orqc, dongh nyungc ninh oix muangx, oix zuotc, oix hiuv. Nor yie ziangx daaih mbuo nyei mba'hnoi njiec maengx ziangh hoc, maaih haaix nyungc daaih gan jienv zunh, yaac mv hiuv duqv mienh oix longc haaix nyungc, oix hiuv haaix nyungc. Mbuo yaac mv zeiz gorngv nyungc-nyungc hiuv yaac mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx qiemx zuqc nyei jauv naaic, se daaih mv maaih ba'ziex ndongc haaix camv. Mbuo yaac mv hiuv duqv mienh gauh oix muangx haaix nyungc camv jiex. Da'bungx lungh ndiev maaih mienh guai mbuo ziex ziepc gouv, ziex baeqv gouv lorqc. Ninh mbuo maiv nangc cuotv zuangx. Ninh mbuo mv oix gorngv, mv zeiz hnangv ong naaiv. O, loz-hnoi lunx nyei ziangh hoc maaih nyaiv nyei jauv nyei. Ih zanc naaic nyaiv nyei jauv jaax haaix mv hiuv dingx laaih mi'aqv. Oix gorngv mbuox mienh, oix bun mienh hiuv camv jienv mingh. Mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo mv duqv dorh mingh ni. M'deix jauv gorngv mbuo nyei hnyouv zoih maaih camv maaih zoqc, mouz dauh maaih, ninh maaih camv maaih zoqc mv fih mbuoqc hnangv. Mbuo mv zorqv tutv njiec daaih guangc jienv bun hoz baan longc. Mbuo mingh naaic mbuo daaih mingh guangc mi'aqv, dingh nduoc njiec deix nzauh dorngh mi'aqv. Hnangv nor, guangc nzengc mi'aqv, zoux mv cuotv nyungc. Nor ong aqv, oix gorngv waac camv nyei mienh, gorngv daaih guangc jienv. Oix muangx nyei mienh se dorh daaih muangx a'nziaauc. Mv oix muangx nyei mienh, mbuo lopv guangc yaac maiv aqc. Hnangv nor, jiez gorn naaic yie gorngv taux maaih dauh jauv-zei mienh orqc. Yiem naaiv ninh mbuo jauv-zei guoqv, ninh gorngv ninh nyei saengv naaic yie zungv jangx zuotc mv duqv. Loc mangc ninh hnangv, ninh nyei waac, ninh nyei yiem haaix norm saengv naaic yie jangx mv duqv. Ninh nyei mbuox heuc Fongc Zoih Gueix. Fongc Zoih Gueix. Ninh gorngv mbuo naaiv fingx mienh, zien-zien mienh, maaih gorn maaih buonv nyei mienh. Ninh gorngv daaih ninh mbuo cong-mengh mienh, ninh gorngv daaih maaih yietv maaih nyeic mbaih jienv mingh ndaauv nyei. Mbuo mv zeiz cong-mengh mienh. Mbuo mienh muoz-doic lorz buatc m'dauh ndau wuov Fongc Zoih Gueix youz gorngv naaiv, ninh gorngv duqv nzoih hnangv nor. Yie muangx ninh gorngv daaih nyei waac mv baac daaih, mbuo loz-hnoi mbuo zong-zei nyei jauv-dauh loz-mueiz daaih gan ninh gorngv naaic daaih maiv dorngc. Nor yie se hnangv nor gorngv taux ninh nyei waac bun mienh muoz doic muangx jiez gorn waac. Mbuo loz-hnoi mbuox mienh muangx ninh gorngv daaih naaic, mbuo Iu-Mienh naaiv, loz-hnoi gengh maaih mbuo nyei hungh, maaih mbuo nyei deic-bung, maaih mbuo nyei lungh ndiev. Gorngv gunv njiec daaih maaih mbuo deic-bung, gorngv zeix cuotv daaih maanc horngh maanc muotc cien-kuon, zeix nzoih nzengc daaih. Hoz daaih mbuo gorngv suei liuz deic-bung, suei liuz deic-jaaix, mbuo mv maaih hungh gunv mbuo, mv maaih mbuo nyei deic-bung bun mbuo yiem, mv maaih mbuo nyei mbuox yiem haaix norm deic-bung. Yiem haaix norm deic-bung se maaih haaix norm deic-bung nyei guoqv zaangc goux mbuo mingh bangc ninh mbuo, caux ninh mbuo, laaix ninh mbuo yiem hnangv nor. Yaac maiv hiuv duqv gengh loz-hnoi gorn zaangc mbuo hnangv nor maaih gau gorn, mv maaih gorn mingh naaic, zien-zien norm dorngx naaic mbuo yaac mv hiuv duqv cingx orqc. Maaih mienh gorngv hnangv naaiv, maaih mienh gorngv hnangv wuov, mbuo mv hiuv duqv gengh zien hnangv nor maiv hiuv. Muangx ninh mbuo gorngv naaic, maanc horngh maanc muotc mbuo suei liuz, suei liuz gorngv wuov bun ninh mbuo domh deic-bung domh ziouv mienh liuz haaix nyungc yaac guangc nzengc daaih. Ih zanc mbuo daaux nqaang gorngv, mv gorngv mbuo nyei Bienh Hungh zeiv-fun nyei jauv nzaangc, mbuo Iu-Mienh nzaangc, mbuo gorngv Janx-Kaeqv nzaangc hnangv nor, mbuo yaac mv hiuv duqv zien gengh hnangv haaix nor daaih. Naaiv yie zorqv daaih hnamv, mbuo hnamv daaih hnangv dauh Zoih Fongc Gorx gorngv nor, Zoih Fongc Youz gorngv nor daaih zien. Ninh mbuo Zong Guoqv domh deic-bung orqc, ninh mbuo se daaih duqv norm nzaangc mingh. Aengx dongh mv deix mbuo ganh nyei guei gi naaiv, mbuo yaac mv maaih deic-bung aqv, mbuo yaac haiz maaih mv deix guei gi, haih maaih mbuo zong-zei, maaih mbuo nyei waac gorngv duqv nzoih, gorngv duqv maaih paaiv-mengh. Mouz fingx mienh, mv maaih mienh gorngv waac hnangv mbuo Iu-Mienh, maaih yietv maaih nyeic, mv maaih. Mbuo mv fingx Iu-Mienh gorngv daaih nyiemc cien nyiemc ceqv, ninh maaih die maaih maa, maaih ong maaih gux, maaih auv bung nyei die maa, ninh mbuo buo nyei m'jangc dorn heuc mbuo ong-daa maa-diev, mbuo heuc die heuc maa. Mbuo nyei auv heuc mbuo nyei ong-buoqc maa-buoqc, ninh mbuo heuc die heuc maa. Liuz maaih mbuo mv bung, mbuo heuc ong gux, ninh mbuo wuov bung nyei, mueic jaa bung nyei, ninh mbuo heuc daa ong daa gux. Maaih yietv maaih nyeic, baeqv ndeic heuc baeqv, juoh ndeic heuc juoh, muoc ndeic heuc muoc, nziex ndeic heuc nziex. Hnangv naaiv ninh mbuo naaiv Janx nyei waac naaic ninh mv nangc maaih yietc nyeic ni. Maa nyei doic heuc baa oc. Beiv taux naaiv mbuo Janx-Taiv deic-bung nyei waac maah. Maa nyei doic heuc baa. Da'faanh gorngv gauh gox mbuo, gauh gox mbuo nyei maa mbuo haaix nyungc daaih heuc baa nzengc. Gengh gox nyungc naaiv heuc yaai, heuc yaai, heuc gux hnangv. Naaiv ninh mbuo mv maaih gorngv maaih joux heuc baeqv, mv joux heuc ong, mv joux heuc domh nauz, mv joux heuc domh miangh naaic mv maaih. Daaih juangc waac nzengc mi'aqv. Deix jauv naaic, mbuo mienh maaih paaiv-mengh jiex. Mouz nyungc maaih mbuo nyei bun nqoi waac. Jai ni, mbuo gorngv yietc norm. Dungx ni, yietc dauh. Naang ni, naang yietc diuh. O, Janx naaic ninh mv maaih ni. Naang naaic yietc dauh, jai yietc dauh, dungx naaic yietc dauh. Mv gorngv maaih hnangv mbuo naaiv maaih paaiv-mengh. Mbuo maaih jai-gorngv-diex, maaih jai-nyeiz, maaih jai-jaanx. Ninh maaih buoqv bun nqoi waac camv nyei. Mbuo ganh ih zanc lungh ndiev mbuo ganh zungv zuotc mv nzoih mbuo ganh nyei waac. Hnangv nor, mbuo gorngv taux fiou zienh gingx singx nyei jauv orqc. Mbuo maanc muotc sou-zongc ni, loz-hnoi naaic gorngv mbuo mv maaih norm gorn, mv maaih hungh, mv maaih mbuo ziouc dingh nor, mbuo hnamv daaih mv maaih deix sou-zongc. Cin sou maanc zongc naaic Janx-Kaeqv mv maaih. Janx-Kaeqv ninh mbuo mv nongc, ninh mbuo mv maaih. Dongh mbuo mv deix fiou zienh gingx singx zong-zei jauv ninh mbuo mv maaih. Ninh mbuo domh zuangx nzaangc, domh zuangx hnoi, domh zuangx nongc hnangv nor. Aeqv, ninh mbuo yaac mv zaangc camv-doic. Dongh mbuo mv dongh mbuo mv fingx. Mbong zaangc mienh maaih juqv siec fingx, maaih mbuo mienh, Jien-Li Sorv, Jien-Baeqc Miuh, Jien-Aa Kaa, Jien-Lorh Hec, Jien-Guei Cong, Jien-Canh Zeiv. Jien-Canh Zeiv nor, yie mv nangc hiuv ninh mbuo nyei gorn-douh caux mbuo mienh hnangv deix nyei mv bei. Yie hiuv duqv Jien-Li Sorv, ninh mbuo heuc Li Su, Li Su nyungc naaic, caux mbuo juangc hnoi jiex hnyangx, mv baac ninh mbuo mv nongc mbuo Iu-Mienh nzaangc, juangc mbuo dongh hnoi jiex hnyangx, saeng-yietv ndorm fih hnangv nyei. Jiex mingh buoqv nor hnamv daaih mv maaih juangc hnangv nor. Maaih naaic juqv siec fingx mienh mv baac daaih dongh mbuo Iu-Mienh mv fingx. Zaangc yietc doic, zaangc jiex yietc doic, dorh m'deix gorn, dorh m'deix baengx, dorh m'deix zong-zei, nzipc jienv daaih, daaih mbuox mbuo Iu-Mienh mv fingx. Mbuo maaih camv nyei ni, ninh mbuo maaih cin sou maanc zongc. Loz-hnoi mbuo hnamv daaih maaih dauh corc zoux hlo nyei, zoux mbuo nyei hungh fai zoux mbuo nyei haaix nyungc, zeix cuotv mv deix cin sou maanc zongc, zoux daaih maaih mienh oix zuqc maaih douc jaaix douc sai, douc liuz, douc sai jiex daaih, aengx njiec daaih aengx maaih guaax cietv fingx douc, guaax cietv fingx dang, cietv fingx dang njiec daaih, guaax naaiv faam-toi dang. Faam-toi dang aqv, ih zanc lungh ndiev naaiv camv jiex. Douc sai naaic mv zeiz gorngv mbuo mv oix zoux, zoux maiv jiex. Naaic ninh oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei gorn-baengx gorn-douh, hiuv duqv cing, oix zuqc maaih mienh tengx duqv mbuo, mbuo ganh yaac oix zuqc maaih buonv-zinh tengx duqv mbuo ganh. Qiemx buonv hlo, ninh deic-bung, ninh goiv jienv daaih, yienc jienv daaih, zinh baan mienh guangc jienv daaih, hoz baan mienh, ninh mbuo zornc zinh zornc nyaanh daaih, ninh mbuo mingh ceix jaa ceix dorngx maaiz lingh zeix deic, dongh deix jauv naaic ninh mbuo mv buatc. Dorh nyaanh ziex cin ziex waanc nyei mingh, hnangv mingh dox ndiev ndoqv wuom mangc nziaauc nor. Ninh mbuo gorngv naaic mv hiuv duqv zoux cuotv haaix nyungc. Ninh mbuo maaih nyaanh gauh butv zoih loz-hnoi, mv baac mbuo douc mv jiex sai, laaix dongh norm dorngx, hoz baan mienh zorqv mbuo zong-zei jauv guangc hei mingh, mv hiuv duqv haaix nyungc jienv, haaix nyungc maiv jienv, hnangv nor. Liuz maaih guaax faam-toi dang, aengx maaih mbuo orn luangh ceix zouv nyei jauv oc. Gorngv maaih mienh oix hnamv taux gorngv mbuo nyei nduoh ndongc ong-taaix nyei zouv-gemh, ninh yiem laanh nzaanx daaih. Maaih gorngv loz-hnoi benx lomh ndiev, gemh maeng ndiev, ih zanc benx deic-bung ziouc dingh, haaix nyungc yaac caeqv waaic nzengc, cenv guangc nzengc. Ih zanc mbuo mangc ninh mbuo loz-hnoi, mbuo zinh baan zinh ndaangc loz-hnoi duqv ba'ziex doic daaih orqc. Dongh gorngv piuh jiex koiv daaih yiem naaic Zong Guoqv, Jangx-Dong Doz naaic, Jangx-Dong Saengv, Gueix Ziou Fouv, Lorh Ciang Nquenc naaic. Ih zanc maaih mienh daaih buoqv zouv douh maaih nzoih nzengc. Wuov zanc nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv, yiem wuov ndiev ngongh daic baengh, buo caax ndoqv, buo caax zorng, wuov ndiev haaix nyungc haaix nyungc naaic ninh mbuo fiev daaih. Loz-hnoi ninh mbuo nyei nzaangc ninh mbuo yaam daaih mbuo yaac doqc mv nangc, doqc mv tong. Mbuo hnamv daaih dongh deix jauv loz-hnoi gemh maeng ndiev ih zanc daaih benx ziouc dingh ziouc fouv mi'aqv. Liuz ninh mbuo haih hnamv duqv tong, mangc duqv go wuov deix, ninh mbuo gorngv zorqv m'deix zouv daaih, nzaaux zunv daaih mbuo jaa-fin daan maaih mbu'ziex ziepc mbu'ziex dauh mienv dorh daaih cingv nzuonx daaih zoux mbuo jaa-mouh, an jienv ndau dongh ting, yietc dauh mienv yietc diuh ndiangx-dorn, baqv nzoih zorqv ninh nyei mbuox ndiux nzoih, aengx tengx ninh mbuo orn luangh ceix zouv. Mienh cenv waaic fai mienh dorh ga'naaiv ndapv zuqc mienh cenv guangc zoux haaix nyungc aqv nongx, mbuo ganh zoux siang saangv maaic, daaih ganh ninh mbuo zoux siang-dorngx, zoux siang-biauv, zoux ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo nongx daaih, mbuo ong-taaix nongx daaih, ninh mbuo cingx daaih haih tengx mbuo. Mbuo ong-taaix cietv jomc betv guotv, maiv dorngx yiem naaic, ninh mbuo maiv haih tengx fun-faqv nor. Mbuo nyei gouv nyinh gouv laic hnangv naaic daaih. Aeqv, maaih mienh gengh zoux suei jienv zinh nyaanh mbenc daaih tengx mbuo nyei ong-taaix nduoh ndongh 18 doic orn luangh ceix zouv. Dongh zorc mienv ninh mbuo maaih dorngx bangc zaangc yietv daaih tengx mbuo ong-taaix orn zouv. Ninh mbuo zouv mienh ceix waaic, mienh cenv waaic, mienh maaih ndiangx ndapv waaic, mborqv waaic, maaih ga'naaiv ndapv zuqc benx baamz benx haaix nyungc, aeqv, mbuo zorqv ga'naaiv cenv guangc mingh, ga'naaiv paan liuz, zoux siang, goiv jouc yienc sien zoux siang nzengc, tengx ninh orn jienv ziux mouh baeng mouh zungx bun nzoih, tengx ninh yuang zouv yuang nzoih bun jienv ninh mbuo camx nzoih cing-luangh baeqc houv, zeix heng zeix wangc bun jienv ninh mbuo. Aeqv, ninh mbuo yaac maaih gorn maaih baengx, maaih dorngx yiem njien-youh. Wuov ndaangc ninh mbuo maaih lingh maaih deic maaih biauv yiem. Ninh mbuo sai mienh mbenc buoqv sou gorngv deic-pai deic-kaix deic-zepv jiex daaih, aengx bangc naaic mbenc naaiv ziux eix luoqc, ziux jiem ziux nyaanh, ziux fuqv ziux loqc, ziux cong-mengh jauv orqc. Mbuo mv jauv mienh, mv nangc maaih mienh guai mienh nor, ninh mbuo yaac aengx fiev naaic ziux naaic cong-mengh, cong-mengh nyei jauv. Bangc naaic m'zorc mienv, lorz naaiv mienh guai mienh nyei zeiv-fun zeiv-faqv nyei jauv. Gorngv ziux cong-mengh lienh liz nyei jauv. Liuz aengx bangc naaic dongh m'jauv mienh siouc nyuonh nangv orqc. Mbuo loz-hnoi mienh gorngv siouc nyuonh naaiv, ih zanc fu'jueiv ninh mv hiuv lorqc. Siouc nyuonh naaic maaih tengx gorngv mbuo mv jauv mienh maengc nangv, ziangh mv nangc taux 60 daic mi'aqv, nzengc hnangv nor camv. Nor mbuo mv zuangv mienh naaic maengc nangv nor, ninh mbuo oix zuqc aengx bangc naaic fiev naaic siouc nyuonh biuv, cong-mengh biuv, aengx mingh gox taux bun taux nyutc daaix hungh mbuo mangc. Ninh mbuo dimv cuotv daaih gengh maaih hnangv naaic, ninh mbuo yaac tengx mbuo. Tengx duqv mv duqv mbuo mv hiuv. Loz-hnoi mbuo gouv laic daaih gorngv zoux liuz ninh gengh tengx mbuo, mbuo mv duqv gox jaa-sic. Ndaauv mbuo daaih gorngv ndaauv nangv daaih nangv. Gorngv mbuo maaih mienh ziangh duqv 70 80 mv maaih hnangv gorngv nor, mbuo guaih gox jaa-sic naaic nor, mv baac mv horpc zoux, zoux liuz maiv yaauc. Maaih cien nyungc hnangv, mbuo gorngv cien. Gengh maaih maengc nangv mbuo yaac zoux duqv nyei. Maaih mienh hngongx mbuo yaac zoux duqv nyei. Gorngv mbuo zeiv-fun zeiv-faqv jomc, gorngv ga'naanh jouh fuqv jouh loqc bun, m'deix naaic mv maaih dorngc. Liuz m'jauv sou hnangv naaic, liuz aengx maaih da'nyeic, da'yietv jauv aeqv, gan deix mienv mbuo ong-taaix pai lingh paaix deic, maaiz lingh zeix deic, zeix biauv maaiz biauv, zeix jaa zeix dorngx. Da'nyeic jauv aeqv, ziux jiem ziux nyaanh, ziux gorngv wuov fuqv-loqc, ziux m'joux waac naaic maaih tengx gorngv mbuo mienh sipv mienv waac gorngv mbuo mingh lorz daaih bun ba'ziouv orqc. Ziux m'joux waac naaic mbuo mingh lorz, lorz jiem lorz nyaanh daaih bun ba'ziouv, lorz gorngv wuov guai nyei jauv, lorz wuov maengx ndaauv nyei jauv, lorz butv zoih nyei jauv daaih bun ba'ziouv, lorz wuov zoux jien zoux zeqv, haih zoux maaih zeiv-fun guai daaih ninh daaih maaih ตำแหน่ง, maaih zoux hlo. Dongh deix jauv da'nyeic yiemc, da'faam yiemc mbuo aengx bangc zorc mienv, aengx daaih mbuo zoux cunx zoux mouc, zuangx mbiauh zuangx maeqc, gorngv wuov fun-zei da'caanv, m'zei da'caanv, gorngv wuov zuangx ndoih zuangx houc zuangx korqv, zuangx gorngv wuov houc louh korqv dui fu'nyomv maanc horngh, mbuo zoux cunx zoux mouc nyei jauv. Mbuo aengx bangc naaic aengx jouh m'deix cingv mbuo nyei mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv, maeqc wuonh maeqc mbaeqv, jiem wuonh nyaanh mbaeqv deix caux jienv nzuonx daaih, aengx ziux m'buoqv daaih bun jienv ba'ziouv. Zoux cunx zoux mouc, zoux liangx zoux ndeic yaac zoux duqv yaac gengh duqv, zoux duqv camv daaih duqv camv, zoux duqv nyanc duqv hopv, mv maaih ngorc. Liuz dongh mbuo mv jauv mienh hiuv duqv mbuo ong seix fai diex seix fai mbuo ganh nyei mv seix, maaih douz zieqc jiex mbiauh hlaangx, douz zieqc jiex mbiauh lamz, fai mbiauh hlaangx mbaang, fai mbiauh lamz mbaang. Naaic nor mbuo bangc naaic ziux m'deix jauv, ziux naaic mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv, ziux m'guqv naaic. M'guqv naaic mienv nyei waac, mbuo mienh nyei loz-hnoi waac, m'guqv naaic se maaiz tengx gorngv mbuo nyanc hopv nyei jauv aqv. Mv gorngv, fanh gorngv mbuo zuangx daaih benx nyanc nyei ga'naaiv maanc horngh aqv. Nor mbuo oix zuqc fiqv, hiuv duqv gorngv maaih mbiauh lamz mbaang jiex, mbiauh-hlang mbaang jiex, maaih douz zieqc jiex lorz haaix naaic, mbuo zuqc fiqv. Fiqv liuz, cingx daaih ziuc nqa'haav, ziuc daaih cingx daaih nongx ninh mbuo eix nqoi, hmien njang. Dongh mv buonc mienh, hiuv duqv loz-hnoi douz zieqc jiex biauv, janx-zaqc daaih luv jiex nyaanh, luv jiex biauv, hmuangv doic, laaix zinh laaix nyaanh, nzaeng jaax mborqv jaax daix jaax, hiuv duqv maaih deix jauv, mbuo zuqc fiqv ndaangc. Njang hnoi mbuo orn zouv ziuc jiem ziuc nyaanh naaic, mbuo ih hnoi fai ih muonz mbuo zorqv deix jauv fiqv sung mingh. Jiem mienv nyaanh mienv naaic mbuo zorqv fiqv sung mingh. Njang hnoi daaih heuc ninh mbuo tengx longc qaqv. Maaih naaic mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv naaic, mbuo njang hnoi daaih fiqv yaac duqv nyei. Yietv daaih mbuo zorqv fiqv sung mingh cingv ninh mbuo fiqv. Nyeic daaih se zuov heuc ninh mbuo nzuonx daaih tengx jienv ninh mbuo sai mienh longc qaqv, ziuc m'buoqv, jiem wuonh nyaanh mbaeqv, eix luoqc, ziuc m'deix mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv. Gorngv wuov nyanc hopv maanc horngh maanc muotc daaih geu ba'ziouv, geu jienv ba'ziouv. Ninh mbuo cin daaih gorngv, oix zuqc mbenc buoqv jiem wuonh nyaanh mbaeqv naaiv ndiux jienv faan wuov. Ninh mbuo ziuc daaih, mingh lorz daaih, nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv, jiem wuonh jiem mbaeqv nzuonx daaih aapv njiec naaic mingh hnangv janx waac gorngv ปลุกเสก, njiec daaih an jienv deix nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv naaic daaih bun mbuo siou jienv, mbuo yaac mv duqv mingh nongc aqv, mv duqv mingh. Gorngv taux hnangv nor, nyei hnoi se maaih dauh, a'hnoi maaih dauh nyei doic, ninh mbuo yiem wuov Faac Kuoqv orqc, ฝรั่งเศส deic-bung, ninh gorngv taux norm dorngx se maaih nyei. Hnangv nor ninh gorngv taux m'deix jauv, mbuo dorh daaih siou jienv benx nduoh doic nyei, wuov wuonh mbaeqv, jiem wuonh nyaanh mbaeqv, dapv jienv mbuo nyei fangx siou nongx-nongx nyei. Zoux liuz ninh gengh maaih nongx hnangv nor. Mbuo maaih m'kang jauv, maaih orn luangh ceix zouv, jiex daaih haih maaih yiem biauv ziuc wuonh zaaux fing, haih maaih jaax jouh. Jaax jouh ninh maaih camv nyungc jouh nyei, ong zuotc mv duqv gorngv jouh naaic. Maaih dangh saeng nzipv maengx jouh, maaih puh laauh jouh, maaih ninh mbuo nyei wuonh henx jouh, maaih gong-daqv jouh orqc, camv nyei. Nor wuonh henx jouh naaic haiz ninh mbuo gorngv, naaic mbuo maaih henh douc, mbuo jaax daaih gengh mbuo ndaam jiex henh douc, maaih henh douc, maaih korqv, maaih haaix nyungc mv benx nyei jauv, diuh jouh tengx mbuo bienh guangc mingh. Mbuo sin, mbuo jiex liuz naaic, jiex taux naaic jouh gorn, mbuo nyei maaih baengc, mbuo nyei sin maaih wuov mv benx nyei jauv, zorqv jaiv njiec naaic jouh mingh, bun mienv dorh mingh guangc mi'aqv. Mbuo nongx aqv. Diuh naaic wuonh henx jouh naaic jaax daaih hnangv nor, tengx mbuo borqv mbuo nyei qaqv. Maaih puh laauh jouh, dangh saeng nzipv maengx jouh wuov deix nor, wuov nyungc naaiv ninh mbuo ganh nyungc jauv orqc. Wuov deix nor ninh mbuo hnangv hiuv duqv gorngv dauh mienh, ninh mbuo mangc maengc daaih gorngv, ninh maengc ziangh daaih ziangh mv duqv ndaauv, ziangh mv duqv lauh hnangv nor la'haaix, yaac maaih zeqc naanc camv daaih nor, ninh mbuo tengx ninh pai maengc borqv maengc nyei jauv mingh tengx taux ziepc dinc hungh wuov mingh. Tov gorngv loz-hnoi gorngv duqv zoqc se aengx tov camv faaux nor, maiv hiuv duqv gorngv haih tov duqv mv duqv, se mbuo nyei gouv-nyienh hnangv naaic daaih. Mbuo mienh nyei jauv ninh maaih hnangv naaic. Liuz aengx jiex daaih gorngv aengx maaih jaax gong-daqv jouh. Gong-daqv jouh naaic ninh maaih nyungc gong-daqv jaax daaih liemh dorn liemh jueiv lorz, liemh jiem liemh nyaanh lorz. Maaih nyungc ninh mbuo jaax daaih ninh mbuo dorn-jueiv maaih gaux, ninh mbuo jaax daaih lorz zinh lorz nyaanh yaac maaih. Maaih nyungc ninh mbuo kungx jaax daaih lorz dorn lorz jueiv yaac maaih. Maaih nyungc gorngv jaax daaih gorngv fiou fim, fiou fim, gorngv zoux bun ninh maanc horngh nongx nzengc, lorz gorngv mbuo zinh nyaanh lorz dorn-jueiv. Zinh nyaanh lorz daaih oix zuqc maaih siou, dorn-jueiv lorz daaih yaac oix zuqc hiaaux laauh, เคารพนับถือ domh mienh, hiaaux laauh buoqc mouv. Mingh lorz gorngv wuov jien-douh jauv, jiuh jien jiuh zeqv, jiuh cong-mengh lienh liz, jiuh siouc nyuonh dangh saeng nyei jauv. Aeqv, naaic se naaic diuh naaic gong-daqv jouh naaic domh jouh aqv naaic, domh jouh oix zuqc maaih zinh nyaanh nyei mienh haih zoux duqv jiex. Ninh mbuo bangc naaic ni, maaih setv mbuo cuotv seix ziangh hoc mv benx, hnyangx-daauh mv benx, hlaax soux hnoi-nyieqc ziangh hoc mv benx, buangh zuqc mv deix setv, setv waaic, guangc auv guangc nqox setv, ndortv zinh ndortv nyaanh setv, maengh nangv setv, gorngv wuov biopv dorn biopv jueiv setv, maaih domh kuei domh kaav setv, maaih m'buoqv jauv mbuo maengc ninh mbuo sou zoux daaih guangc jienv wuov, mbuo cuotv seix mingh doix zuqc. Maaih deix ninh gengh hnangv naaic daaih, gan jienv naaic, ei jienv naaic sou daaih. Maaih deix se daaih maiv hnangv yaac maaih nyei. Mbuo bangc naaic ni naaic, bangc diuh gong-daqv jouh naaic, i hmuangv i gox naaic, mangc nzoih daaih haaix dauh maaih haaix nyungc setv dungh naaic, ziouc yietc nzunc jaiv nzengc mi'aqv. Mv benx nyei jauv, jaiv guangc mingh zorqv longx nyei jauv, zuoqc nzuonx daaih, lorz nzuonx daaih, jouh jienv deix i hmuangv jiex jouh, ken deix i hmuangv jiex jouh nyei mienh, ninh mbuo zungv ginv daaih nyei mienh, mv zeiz la'guaih nongc. Ginv daaih ndau ninh mbuo maaih ninh mbuo ครอบครัวสมบูรณ์ nyei nyungc hnangv mbuo mienh gorngv, ninh mbuo maaih jaa-dingh jaa-ndiev nongx nyei, maaih dorn maaih jueiv, maaih auv maaih nqox, horpc fiem horpc eix, m'biauv mienh, mv maaih wuov waaic nyei jauv, benx mienh nongx mienh, kuh yiem kuh nyanc nyei mienh, kuv mienh. Ninh mbuo cingx daaih lorz deix nyungc mienh daaih, ken deix i hmuangv jiex jouh. Jiex liuz ninh hoz daaih, ninh se haih zuangv m'doix mienh ken ninh mbuo naaic hnangv nor. Nor deix jauv naaiv mbuo zoux daaih ninh maaih jienv dorngx nyei. Liuz, mbuo mienh nyei zong-zei jauv se gorngv jienv daaih orqc, maaih taux gorngv hnangv nor jaax gong-daqv jouh, aengx jiex daaih, aengx maaih gorngv mbuo nongc auv nongc nqox. Nongc auv nongc nqox naaic haaix fingx yaac maaih. Oix zuqc nongc, oix zuqc gorngv maaih gapv huon. Ninh mv fih hnangv hnangv, ninh mbuo maaih ninh mbuo jauv. I gox coux cing-jaa naaic gapv huon nyei jauv naaic, mbuo mienh yaac maaih, yie hnamv daaih Janx yaac maaih, mbuo ganh mv hiuv, ninh mbuo maaih ninh mbuo jauv nyei. Mbuo mienh cingx maaih naaic gapv huon gapv diuv orqc. Tim ding zanc nzaangc, tim fuqv zanc loqc, tim mienh kuv deix jauv. Aengx maaih nongx nyei jauv maaih hnangv naaic daaih. Yie hnamv daaih nor diuh fingx naaiv daaih maiv duqv maaih, mv maaih aqv. Tim mienh kuv buoqv jauv naaic. Jiex daaih se aengx maaih gorngv mbuo mienh gorngv japv zaangv taux daauh, taux mueiz, nzuonx seix ziangh hoc, maaih mbenc daaih tengx ninh caeqv zienh dungz gueiv, caeqv sor fanh jaiv, tengx ninh zoux sin seix, maaih sou jaiv zuiz, siex zuiz. Mv deix jauv ni mbuo aengx maaih, maaih tengx ninh ziangh seix, zoux dorngc haaix nyungc tengx ninh jaiv zuiz. Jaiv liuz, dorn-jueiv aengx maaih doz-leiz dorh qaux, dorh jienv qaux gorngv, beiv taux gorngv mbuo dorh qaux naaic, se gorngv mbuo hnamv mbuo domh mienh, mbuo laengz zoux ninh, mbuo laengz zoux dorn-jueiv, ninh zoux domh mienh gauh hlo jiex. Yiem lungh ndau njiec daaih se daaih mbuo nyei die maa hlo jiex. Mbuo zuqc zorqv kuaaiv ndie an jienv mbuo m'nqorngv, mbuo laengz gorngv zoux ninh nyei dorn-jueiv. Loz-hnoi ninh mbuo dorh buo hnyangx, ih zanc lungh ndiev ninh mbuo gorngv daaih, ninh mbuo muangx wuov buov qaux nzung gorngv daaih, dorh jienv naaic qaux naaic, mingh haaix aac, mbuo yangh mienh buatc mv nqaengc hnangv, mienv buatc nqaengc nor, ninh mbuo gorngv, zuangx mbiauh yaac mv benx, zuangx maeqc yaac mv benx, mingh mbatc mbiauz yaac, mbiauz yaac mv nyanc diux, faaux lomc mingh buonv orv yaac mv haih buangh orv nor, ninh mbuo gorngv. Nor ninh mbuo ih zanc ninh mbuo goiv daaih, dorh buangv hnyangx aeqv, buov guangc aqv. Maaih mienh ih zanc tuix njiec daaih buo hlaax nyieqc buov guangc. Maaih mienh tuix njiec daaih buangv hlaax buov guangc, zorqv kuaaiv ndie buov guangc mingh, lopv nzengc norm loi, mv bun maaih norm loi gan mbuo nyei sin hnangv nor. Se daaih loz-hnoi buo hnyangx, buo hlaax nyieqc, yietc hlaax nyieqc yaac daaih buatc fih hnangv nongx nyei. Hnangv nor deix jauv naaic, mbuo maaih deix jauv. Ninh mbuo diuh fingx mv maaih ni, ninh mbuo diuh fingx mv maaih deix jauv. Aengx jiex daaih mbuo caux maaih naaiv, ninh mbuo gorngv fiqv tin ziec deic. Fiqv tin ziec deic, gorngv wuov fiqv lungh ndau jauv, ceu deic nyuoqc jauv, m'buoqv naaic, Pan baamz, pan baamz, m'buoqv jauv naaic, mbuo yaac haih maaih, yaac haih maaih naaiv mbuo nyei zouv-douh, mbuo nyei ong-taaix zouv-douh, mbuo siou jienv mv guangc. Maaih zouv-douh, maaih mbuo nyei fanh buic, 12 fingx Iu-Mienh, yietc fingx caux yietc fingx nyei fanh buic mv fih mbuoqc, mv fih hnangv. Maaih taux 12 fingx, maaih taux 12 buic. Lu zeux mienh, ninh gorngv 12 daqv zeux, maaih nzuqc laic zeux, m'buoqv naaic mbuo mv buatc jiex orqc, maaih nyei yiem zuqc haaix norm deic-bung mv hiuv. Nor dunh deix fanh buic mv fih hnangv, maaih deix biei buic, deix buo buic, biei buic, biaa buic, juqv siec buic, fanh buic. Se daaih gorngv muonc naaiv yaac gorngv mv nzoih aqv, fanh buic nyei jauv mv dongh jaax. Aengx maaih mbuo nyei saeng-waangc hnoi ni, saeng-waangc hnoi, mv yiem luoqc junx, buo fingx, biei fingx, juangc norm hnoi nongc hnangv nor. Aengx maaih mbuo nyei liangh-jieqv ni, maaih mbuo liangh-jieqv, yaac meih nyei mv hnangv nyei, yie mv hnangv meih nyei. Nor mbuo mienh naaic funx daaih, gorngv mbuo nyei nzaangc naaic, mbuo hnamv daaih zien aqv. Mbuo nyei gorn-baengx mbuo gauh maaih camv, maaih duqv nzoih. Gorngv gau yaac lorz mv duqv nyungc waac gorngv. Yie gorngv dien naaiv, ndau wuov, dangh la'kuqv mv deix. Gorngv taux mbuo mienh, mbuo mienh naaiv yungz dorn yungz jueiv mouz dauh, haaix dauh yaac jiem nyaanh yaac mv ndongc hnamv dorn hnamv jueiv, hnamv jiex. Haaix dauh yaac oix longc dorn longc jueiv, hnamv diuh hnoi gox daaih, mbuo zoux mv duqv ziangh hoc maaih dorn maaih jueiv goux mbuo, uix mbuo hnangv nor. Liuz nor mbuo yungz daaih, yungz duqv dorn yaac nongx, sieqv yaac nongx. Yungz daaih mbuo zuqc tim mienh kuv. Loz-hnoi mienh gorngv mbuox faam-ziu, m'joux waac, mbuox faam-ziu naaic, haaix tengx waac, beiv taux ih zanc gorngv mbuo tim mienh kuv wuov. Tim mienh kuv naaic, tim mienh kuv naaic loz-hnoi mv maaih hnangv ih zanc. Loz-hnoi dorn yaac tim mienh kuv, sieqv tim mienh kuv, tim jienv zorqv biangh mienv daaih goux jienv. 12, 13 hnyangx cin daaih zorqv naaic biangh mienv cuotv mingh, bun naaiv fingx mienv goux. Gorngv taux hnangv ih zanc lungh ndiev, mbuo tim jienv mienh kuv zorqv jienv biangh mienv naaic, hnangv ih zanc mbuo nyei fu'jueiv naaiv, 4 hnyangx 5 hnyangx naaiv, mbuo mingh fangx jienv fin-saeng horqc dorngh. Ninh mbuo fin-saeng ninh mbuo อนุบาล wuov, อนุบาล fin-saeng naaic ninh mbuo hnyouv gauh suonc, gauh hnamv duqv ndaauv. Fu'jueiv ninh mbuo zuqc baeng hnyouv puix fu'jueiv nzengc. Fu'jueiv mv gaengh hiuv haaix nyungc hlaax lorqc, mv gaengh hiuv duqv haaix nyungc hlang aiv. Ninh mbuo zuqc baeng hnyouv puix, zuqc njaaux fu'jueiv gorngv waac, njaaux fu'jueiv muangx waac, njaaux fu'jueiv zoux eix leiz nzueic. Domh mienh nyei fin-saeng naaic, m'deix jauv ninh mbuo mv maaih mi'aqv, maaih zoqc. Ninh dungx faix m'baan nyei, ninh mbuo njaaux jiex liuz aqv, m'deix jauv naaic. อนุบาล ih zanc mbuo zorqv biangh mienv daaih goux mbuo nyei fu'jueiv faix naaic, dongh naaic อนุบาล deix janx-kuv naaic. Ih zanc lungh ndiev ninh mbuo gorngv zorqv biangh mienv daaih, mbuo hemx deix fu'jueiv, mborqv deix fu'jueiv yaac haih dorngc biangh mienv, ninh mbuo mv zorqv aqv. Yungz duqv gu'nguaaz daaih, tim jienv zoux domh mienh wuonh. O, ong nor mv baac zoux camv nyei deix mienv naaic. Maaih deix nor mbuo bun zeiv daaih mborqv jaaux mangc gaax. Zeiv gaux nor, longc norm yaangh jaaux nor mborqv mv duqv. Mouc jeiz noic, ciex daaih oix zuqc aengx gorngv taux m'bung ndau. Loz-hnoi gouv nyinh oix zuqc zorqv mbuo huaax hungh buoqc mou daaih ziepv laengz mv dauh hungh kuaa fai baeqc kuaa orqc. Hungh kuaa se sieqv, baeqc kuaa se dorn. Mbuo mangc wuov ninh mbuo zoux biangh wuov, hungh kuaa naaic sieqv an wuov fei suiv, fei siqv, beiv taux biangh siqv naaic benx sieqv. Baeqc kuaa naaic mbuo zoux dorn nyei naaic mbuo an wuov biangh hun wuov mbuo an fei suiv, suiv baeqc. Naaic heuc baeqc kuaa naaic, biangh baeqc, biangh baeqc naaic benx dorn. Zorqv morpc bun deix biangh mienv goux jienv. Ninh mbuo yaac goux nongx mbuo fu'jueiv, mangc nongx fu'jueiv, mbuo domh mienh gorngv waac mv benx ninh mbuo maiv oix hnangv nor. dongh norm dorngx. Funx daaih nor, ei loz-hnoi gouv naaic daaih zorqv jienv gauh nongx lorqc. Ninh mbuo gauh mbuo mangc nongx goux nongx. Mbuo yaac zoux za'baengx jaaix deix, mv duqv la'guaih gorngv houv jienv bun meih daic aqv, houv jienv bun meih hnangv naaiv hnangv wuov, benx hnangv mbing hnangv deix ndaauv, oix daix guangc haaix deix waac mbuo mv dungx gorngv. Deix gorngv deix waac naaic mbuo hnamv daaih mv horpc gorngv. Mbuo zoux domh mienh, waac waaic naaic mbuo mv horpc gorngv. Zuov taux naaic se benx ndekc yingx ndekc qaaix. Dangh 12 hnyangx, 13 hnyangx, mbuo zorqv naaic m'deix biangh mienv sipv mbuox liuz ninh, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo goux nyei ziangh hoc gaux aqv. Mbuo tornx deix fu'jueiv cuotv daaih bun wuov fingx mienv aqv. Ninh benx naaiv ni, cuotv liuz aqv. Cuotv liuz ninh cuotv faatv mbuox. Yiem biangh hun ziangh hoc aqv gorngv tim haaix dauh da'yietv baeqc kuaa, da'yietv hungh kuaa, cuotv liuz biangh liemh ninh mv gorngv naaic aqv. M'deix guangc mi'aqv. Heuc m'deix biangh mienv aengx goux mingh faix nqa'haav hingv mingh, zorqv ninh mbuo fingx kouv ziec sung mingh, liuz bun naaiv fingx mienv goux. Fingx mienv naaic maaiz tengx norm fingx mienv naaic yie mv baac lorz mv duqv dorngx beiv bun mbuo fu'jueiv muangx aqv. Fingx mienv naaic ninh maaih norm maaih nyungc ga'naaiv njang nyei nyungc caux mbuo mingh haaix, ninh gan jienv mbuo mingh. Aav dangh maaih buangh zuqc haaix nyungc daaih zoux hoic mbuo naaiv, ninh haih dangv mbuo nyei, haih zorqv mbuo waan guangc mingh wuov nyungc, tengx mbuo nyei ga'naaiv. Ninh heuc fingx mienv. Fingx mienv naaic, nzunc hnoi mbuo zorqv naaic biangh mienv cuotv mingh, morpc maaiz bun naaic fingx mienv. Fingx mienv nor, mbuo oix zuqc mangc gaax ih zanc wuov dauh fu'jueiv ninh cuotv biangh liemh mingh, mangc gaax ninh dongh haaix hnyangx mienh, ninh dongh haaix dauh fingx mienv goux zuqc ninh, ninh maaih mbuox nyei. Ninh mv zeiz gorngv loz-hnoi ninh mbuo mv hiuv se gorngv domh zuangx waac. Kungx gorngv, geu baav zuangx weic dangh saeng buon maengc fing jien ziux goux. Zien-zien ninh maaih gorqv-mienh, maaih gorqv-mienh nyei fing nyei, yietc dauh caux yietc dauh mv fih hnangv. Yie gorngv jiex naaiv fing weic bun mbuo mienh camv muangx, dongh ninh mbuo mv hiuv nyungc muangx. Naaiv zeiv hnyangx cuotv seix mienh, zeiv hnyangx cuotv seix mienh nor, ninh naaiv maaih naaiv, ninh maaih naaiv da'yietv weic tamv lorngh fing, benx mbuo nyei buonv-maengc fing goux mbuo. Cauv hnyangx hoix hnyangx nyei mienh, ninh maaih naaiv da'nyeic weic nqih muonh fing daaih ziux mbuo, goux mbuo, benx mbuo nyei dangh saeng buonv-maengc ziux goux mbuo nyei norm fing. Yienh hnyangx, futv hnyangx mienh, maaih naaiv da'faam weic loqc nzangh fing, da'faam weic loqc nzangh fing ziux mbuo, goux mbuo. Maaih naaiv mauz hnyangx, youz hnyangx nyei mienh, maaih naaiv da'feix weic wuonh hnyouv fing ziux goux mbuo, benx mbuo nyei dangh saeng buonv-maengc fing. Zanc hnyangx, sien hnyangx mienh, maaih naaiv da'hmz weic lamh zamx fing ziux mbuo, goux mbuo, mbuo nyei buonv-maengc fing goux mbuo. Naaiv zeix hnyangx, meix hnyangx, zeix hnyangx, meix hnyangx. Mv gorngv haaix nyungc zeix, mv gorngv haaix nyungc zaanh, mv gorngv haaix nyungc oc, da'faanh zeix hnyangx, gaengh zaanh, gaengh fiem zeix nongx, yietc zeix nongx. Norm dorngx naaiv mbuo ganh hiuv aqv. Gorngv zaanh hnyangx naaic se gorngv japc daaih nongx, yietc wuov muz zaanh yaac nongx, gaengh zaanh yaac nongx, nongc norm zaanh hnangv gorn wuov joux mv nongc hnangv nor. Zeix hnyangx, meix hnyangx mienh, buangh zuqc naaiv, maaih naaiv da'luoqc weic uv hnyouv fing ziux mbuo, goux mbuo, dongh faaux dongh njiec. Maaih naaiv hmz hnyangx nyei mienh, hmz hnyangx naaic, haaix nyungc hmz naaic yaac binc orqc. Zuoqc maaz naaic hmz hnyangx. Hmz hnyangx naaic da'cietv weic porv guonx fing, benx mbuo nyei, zienh mbuo, goux mbuo nyei fing, dongh naaic ninh maaih gorn maaih baengc. Mbuo zorqv cingx daaih mborqv jaaux jiu bun naaic mbuo haaix weic fing zoux mbuo nyei buonv-maengc fing jien, heuc ninh ziux goux. Wuov deix mv baac mbuo oix zuqc taux nongc nyei ziangh hoc ziux wuonh zaux fing, mv baac oix zuqc heuc nyei lorqc, yietc zungv heuc nzoih nyei lorqc. Zien-zien naaiv goux mbuo, mbuo nyei ziouv naaic nduqc dauh, dauh nongc qaqv, nongc qaqv tengx mbuo norm dorngx hnangv nor. Cuotv liuz biangh liemh biepv tiepv beiv taux horqc saeng. Mv gaengh cuotv biangh liemh maiv benx ndekc yingx ndekc qaaix. Cuotv liuz biangh liemh benx naai mi'aqv, benx naang saaux mi'aqv, hnangv nor benx domh mienh mi'aqv. Mv kangx jauv maaih mbuoqc naaiv. Jiex daaih, douc naaiv deic-bung tiuv daaih eix leiz, tiuv daaih. Cun gueix, haac gueix, ciou gueix, ciou gueix jomc mingh bieqc dong gueix, bieqc lungh juangv lungh, dorh zinh nziouv hmuangx. Mbuo naaiv laangz zong maaih m'buoqv kaa maah kaa saaux, feix gueix liouh linh baengc naaiv camv daaih. Maaih mienh gorngv, O, naaic mv baac COVID nor. Yie gorngv naaic mv maaih lorqc, loz-hnoi mbuo mv gaengh maaih COVID diuh gouv naaic, mbuo daaih yietv taux naaic tiuv mbuo naaiv eix leiz, tiuv naaiv yuoqv aengx mingh lorz laangh, i suiv aengx mingh lorz juangv nyei ziangh hoc, ninh daaih mbuo nyei sin goiv daaih ganh mv hingh, naaiv ninh ziouc benx i ziex hnoi baengc, aeqv, ninh cingx daaih haih guenx daaih, haih nongx daaih. Naaiv hnangv nor, o, gorqv-mienh daaih butv buoqv wuonh baengc hlaax baengc se daaih gorngv oix zuqc mingh jiu zienh ndaauh kaux yaac mv maaih lorqc. Oix zuqc gorngv mingh lorz ndie-sai mv baac daaih mv maaih lorqc. Maaih se dauh baav hnangv, se daaih biaa biaa hnoi liuz daaih ninh ganh nongx mi'aqv. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv gorngv yietc hnyangx naaic ninh mbuo loz-hnoi yiem yaangh fin-saeng tin deic zeix daaih, yietc hnyangx biei gueix, yietc gueix gunv 3 hlaax nyieqc, yietc gueix gunv 3 hlaax nyieqc. Hnangv ih zanc naaiv 10 hlaax bieqc naaiv dong gueix naaiv 10 hlaax, 11, 12 hlaax, fuix yietc norm gueix mi'aqv. Aa dangh ninh cuotv hnyangx mingh ni, 7 hlaax, 2 hlaax, 3 hlaax ninh benx norm gueix mi'aqv. 5 hlaax, 6 hlaax, 7 hlaax ninh benx norm gueix, 9 hlaax, 10 hlaax ninh benx norm gueix. Yietc norm gueix naaic gunv 3 hlaax nyieqc. Yietc hnyangx maaih biei norm gueix, yietc norm gueix maaih gunv naaiv 3 hlaax nyieqc. Cun gueix se cuotv hnyangx mingh daauh norm gueix, 3 hlaax nyieqc. Jiex mingh haac gueix, haac gueix yiem naaiv 4 hlaax 5 hlaax. Ciou gueix yiem 7 hlaax, 8 hlaax, 9 hlaax, 10 hlaax. Ziouc aengx bieqc dong gueix, dong gueix taux gorngv hnyangx-dueiv hnyangx-jomc naaiv, dapv bieqc siang-hnyangx aqv. Dong gueix hnangv nor. Yietc hnyangx maaih biei gueix, yietc hnyangx maaih biei gueix, yietc gueix gunv 4 hlaax nyieqc. Yietc hnyangx maaih 360 hnoi. Yietc hlaax nyieqc maaih 30 hnoi. Yietc hnoi maaih naaiv, yietc hnoi yietc muonz maaih naaiv 24 norm ziangh hoc. Yiem naaiv, o, gorngv dorngc mingh tov zuiz. 24 naaic, naaiv Janx nyei ชั่วโมง. Mbuo mienh nyei yietc hnoi yietc muonz maaih 12 norm hnangv. Janx nyei, mbuo nyei yietc norm ziangh hoc naaic, zeiv ziangh caauv ziangh naaic, zeiv ziangh ninh gunv 2 norm ชั่วโมง, caauv ziangh gunv 2 norm ชั่วโมง. Naaiv Janx nyei ziangh hoc naaic, yietc hnoi yietc muonz maaih 24 norm. Mbuo mienh nyei ziangh hoc, yietc hnoi yietc muonz maaih 12 norm hnangv. Zeiv caauv yienh mauz zanc zeix hmz meic sien youz futv hoic. Janx nyei bi kanx bi hnyouv hnyouv lo haiz wuov hnangv nor. Zeiz maaih gorngv wuov mbuo norm lungh ndiev zeiz maaih biei bung biaa bung weic. Ninh mbaengc zoux biaa qongx, biei norm gorqv, maaih qongx yiem mbu'ndongx, maaih dong bung, naamh bung, fai bung, baqv bung, zong yaang. Dong bung se mba'hnoi cuotv, saauv mingh nzuonx mbiaauc, mbuo huin mingh mba'hnoi cuotv. Saauv mingh huin wuov mbiaauc, huin mingh wuov mbiaauc bung. Mbaengc zoux biei norm gorqv, yietc norm lungh ndiev zaux njiec daaih, mbuo zoux biei norm gorqv. Yiem naaic mba'hnoi cuotv dong bung, nzuonx wuov mbiaauc, saauv mingh mbiaauc buoz, mbiaauc bung, mbiaauc bung buoz naaiv, naamh bung, fai bung, fai bung caux dong bung naaic, dong kamv jaax oc, yiem mbuo jiex daanx nqaang aqv. Dong bung yiem mbuo nza'hmien mv bung. Naamh bung aeqv, wuov jiex bung, fai bung yiem nqa'haav nqaang, baqv bung aeqv, yiem wuov fai bung dong jaax, dong wuov naamh bung maengx. Liuz mbu'ndongx ninh mbuo gorngv zong yaang, zong yaang naaic yiem mbu'ndongx. Hnangv naaic ninh mbuo jaaix jouh wuov, muoc maengc mienh, ninh mbuo simv naaiv dong faang gapv yietv muoc, dong bung naaic cong zuqc wuov buonv juang. Mbuo muoc maengc mienh, dong bung maengx, mba'hnoi cuotv bung mbuo mv jaax. Zorqv cuotv mba'hnoi cuotv bung, haaix bung yaac jaax duqv nyei. Liuz naamh bung bengh dengx huox, zuqc simv naaiv qiev maengc mienh, zuqc simv naaiv naamh bung maengx. Sai faang gangh saiv jiem, fai bung naaic jiem maengc mienh. zuqc simv naaiv fai bung maengx, baqv fangv nyiemc gueix sueix. Baqv fangv nyiemc gueix sueix naaic suiv maengc mienh zuqc simv naaic baqv bung maengx. 中央募集图, haaix dauh buangh zuqc touv maengc mienh, jaax haaix bung yaac duqv. Jaax haaix bung yaac mv buangh zuqc mbuo nyei buonv-juang, maiv caaiv zuqc, maiv cong zuqc buonv-juang hnangv nor. Dongh deix jauv maaih hnangv nor daaih, maaih camv nyei deix jauv naaic. Liuz mbuo se daaih hnangv nor, mbuo nyei jauv-louc hnangv nor gorngv buonv-maengc fing daaih goux jienv mbuo gorngv gorqv-mienh nyei, yiem naaiv mingh cuotv biangh liemh mingh, maaih mbuo nyei dangh saeng buonv-maengc fin-jien goux jienv mbuo mingh haaix bung haaix louc yaac daaih. Gorngv wuov mingh nongx nzuonx nongx, maaih fing maaih sokv nzie jienv mbuo, goux jienv mbuo. Cingx daaih gorngv mbuo zoux biauv dorng jaa, bieqc siang-biauv, zoux haaix nyungc mbuo se daaih gorngv oix zuqc nongc deix hnoi naaic, nongx nyei naaic hnoi, maaih deix jauv goux jienv zoux se daaih zoux duqv nongx, zoux duqv gitv. Hnangv nor, jiex daaih aengx gorngv taux mbuo maaih mienh orqc, ih zanc naaiv maaih norm ga'naaiv cuotv daaih gorngv waac ga'naaiv. Ninh mbuo gorngv, ih zanc ninh mbuo siang-mienh gorngv daaih nyei siang-waac ninh gorngv siouv gi orqc. Loz-hnoi naaic mbuo mv buatc jiex, mv maaih, mv nyungc ga'naaiv, mbuo mv maaih ninh nyei mbuox. Benx douc waac ga'naaiv orqc, douc waac ga'naaiv. Ninh mbuo ih zanc gorngv, ninh gorngv siouv gi nor. Norm ga'naaiv cuotv daaih, dorh mbuo mingh nziaauc deic-bung, dorh mbuo mingh buangh mienh buangh muoz, buangh cien buangh ceqv, buangh pong-youv. Haih nongc mienh, ninh dorh mbuo mingh lorz zinh lorz nyaanh, dorh mbuo mingh lorz cien lorz ceqv, daaih mingh bieqc ziou cuotv nquenc. Mbuo mv duqv mingh mbuo yaac duqv buatc. Mbuo mv haiz mienh gorngv jiex, mbuo mangc naaiv mbuo yaac duqv hiuv ninh haih dorh mbuo mingh lorz gorngv wuov nzueic nyei jauv, jangv nyei jauv, bun mbuo mangc, bun mbuo zuotc, zoux duqv baeqv horngh gong. Mbuo ganh mv haih nongc hnangv. Ih zanc norm ga'naaiv naaiv dorh guai jiex mienv. Haaix nyungc jauv mbuo yiem norm deic-bung, mingh haaix norm deic-bung, mbuo mv hiuv duqv naaic go fatv naaic ninh, ninh zungv mbuox mbuo. Yiem norm deic-bung mingh wuov Faa^lang^setc maaih mbu'ziex lo jauv, mingh mbu'ziex norm ziangh hoc ceix taux ninh mbuox mbuo nzengc, haih dorh jauv haih njaaux mienh. Se gorngv mv haih nongc nyei mienh nor, ninh haih dorh mbuo mingh lorz win lorz wangv, lorz sic daaih an mbuo ganh m'nqorngv, haih mingh zoux wuov mv benx nyei jauv, mv nzueic nyei jauv hnangv nor. Hnangv beiv taux mbuo buatc haaix nyungc kuh mangc nzueic, mbuo fungx bun mbuo nyei a'nziaauc doic mangc, a'nziaauc doic fungx bun mbuo mangc. M'deix naaic mv baac weih nongx nyei jauv, weih borqv mbuo nyei cong-mengh jauv, guai nyei jauv. Mbuo maiv hiuv, mbuo nyei doic buatc mbuox mbuo, bun mbuo mangc, mbuo aengx hiuv nyungc daaih. Mv dauh bun nyungc daaih mbuo aengx hiuv nyungc, wuov dauh bun nyungc daaih mbuo aengx hiuv nyungc, hiuv camv jienv faaux. Mbuo yaac aengx bun mienh, mienh yaac hiuv camv jienv faaux. Nongx nyei jauv maaih hnangv nor camv. Dorh mbuo mingh lorz zinh lorz nyaanh, dorh mbuo mingh zoux njien-youh jauv, dorh mbuo mingh buangh win buangh wangv, dorh mbuo mingh ndortv naanc. M'daaih dongh norm ga'naaiv liangv mienz daau, haih nongc daaih benx jiem benx nyaanh, mv haih nongc benx win benx wangv, benx win-jaa hnangv nor. Ninh se daaih mienh muoz-doic, cai-doix doic, zuqc bieqc hnyouv mv deix jauv hnangv nor. Liuz aengx jiex daaih gorngv taux deix, yie gorngv ih jaax lungh ndiev mienv mv baac daaih mv haih zoux mienh aqv. Mbuo sipv mienv, mbuox ninh mbuo cui dorn cui jueiv, cui naamh cui nyouz naaic se maaiz tengx gorngv mbuo oix heuc mienv tengx mbuo, bun mbuo maaih fu'jueiv buangv biauv, maaih dorn yaac camv, sieqv yaac camv, dorn yaac guai, sieqv yaac nzueic, bun mbuo buangv biauv. Mbuo sipv mienv mbuox mienv, heuc mienv tengx mbuo hnangv naaic. Mienh maaih dauh i dauh zorqv guon jienv gaengh, mv bun maaih mingh mi'aqv. Naaiv mienv mv baac mv haih tengx aqv naaic. Ninh mbuo baac tengx mv duqv norm dorngx. Yie ganh loc hnamv, hnangv nor naaic tengx maiv duqv. Ninh mbuo mv baac nzengc nzung, nzengc banh zeic. Jiex daaih, mbuo gorngv heuc ninh mbuo cui ba'ziouv. Gorngv wuov mienh ding jangv, mienh ding hiaangx. เมียนติง naaic หมายถึง gorngv mbuo nyei ครอบครัว camv maah orqc. เมียนติง mienh kuv naaic หมายถึง mbuo yietc buonc mienh maaih mbu'ziex norm ding, maaih mbu'ziex hmuangv mienh naaic se gorngv yietc norm เมียนติง mienh kuv naaic. Yietc dauh mienh yietc norm เมียนติง, yietc norm mienh kuv yaac zeiz. Mv biauv mienh maaih 10 dauh, mbuo gorngv yie mbuo maaih 10 hmuangv mienh. Gorngv taux mienv nor, mbuo gorngv maaih 10 norm เมียนติง, 10 norm mengh nzaangc, heuc ong-taaix goux jienv deix 10 norm mbuox naaiv, mingh haaix bung mv bun maaih haaix nyungc. Mingh se bun ninh buangh nongx nyei jauv. Hnangv nor, nzunc hnoi nor mbuo heuc ninh mbuo cui mbuo เมียนติง camv jienv daaih, biauv fun-faqv hiaangx jienv daaih nor, mbuo lomh mv bun maaih, dorh dangv mi'aqv. Liuz aengx maaih yiemc aengx cui gorngv heuc cui guai, yungz duqv dorn yaac guai, yungz duqv sieqv yaac nzueic, bun ninh mbuo diuh hnoi zoux jien zoux zeqv naaic. O, dangh ninh mbuo hungh jaa nyei fienx taux gorngv, oix zuqc mingh คัดเลือกทหาร, oix zuqc mingh zoux hungh jaa gong nor, ninh mbuo yaac gamh nziex aqv. Nzunc hnoi mv oix bun ninh dorn-jueiv zoux hlo, heuc lorz mienh mingh houv nyunc ndaam jienv, jiemx jienv, duqv bun ninh duqv zoux hlo. Norm dorngx yie ganh zorqv daaih hnamv, mbuo mienh muoz-doic mv baac jangx taux nyei fai? Mienv mv baac mv haih zoux mienh aqv hnangv nor naaic. Meih heuc ninh mbuo cui zoux jien zoux zeqv naaic, ninh mbuo heuc mingh zoux jien naaic, mbuo heuc ninh mbuo tengx mbuo nqaeqv jienv duqv bun duqv zoux naaic, ninh mbuo mv baac mv hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Norm dorngx yie gorngv, loz-hnoi naaic zoux baeng se daaih oix zuqc mingh mborqv jaax doix zaamc. Ih jaax lungh ndiev yaac mv maaih deix jauv mi'aqv, zoqc mi'aqv. Zoux baeng mv baac ninh mbuo duqv mingh njaaux doz-leiz, njaaux gorngv wuov lorz nyanc lorz hopv, njaaux guai nyei jauv, njaaux gorngv wuov maaih zoux nongx nyei jauv. I hnyangx gu'nyuoz mbuo mienh aah, mv horpc nzauh, horpc zuqc bun ninh mbuo mingh lorz wuov, lorz nyanc lorz hopv nyei, ninh mbuo nyei seix zeiv nyei jauv, lorz wuov mbuo oix zuqc diev kouv diev ngorc hnangv nor zoux cingx duqv nyanc duqv hopv nyei jauv, naaic mingh nongx nyei jauv. Yie gorngv hnangv nor, heuc mienh duqv gamh nziex duqv nzauh. Jiex daaih, setv mueiz yaac mv maaih nyungc gorngv. Yie gorngv taux, yaac mv gaengh setv mueiz lorqc. Aengx gorngv taux deix naaiv, mienh gorngv dorng jaax jauv orqc. Dorng jaax jauv naaic, ih jaax lungh ndiev naaiv maaih ziex yiemc jaa, ziex yiemc jaa-dingh jaa-dorngx. Maaih mienh dorh zinh dorh nyaanh daaih dorng jaa. Maaih mienh zien-zien mbuo nyei loz-hnoi huaax nyouz puix daaih. Mienh gorngv yiem yunh puix daaih. Ninh mv fih hnangv. Dongh dorh zinh dorh nyaanh dorh daaih dorng jaa wuov nyungc, ninh yietc liuz njien-youh, daaih yietc liuz nongc, yietc liuz benx i hmuangv. Aav dangh zinh nyaanh jauv nzaanx nyei ziangh hoc, hnyouv yaac nzaanx gan jienv mingh, mv haih mingh mv dorng jauv. Hnangv nor, zien ninh mbuo huaax nyouz yiem yunh wuov nyungc, lomh nzoih namh congx nyouz nyunc wuov nyungc, dorng daaih, ndoqc maengx caeng, ndoqc maengx yienv yaac juangc jienv nongc, juangc jienv lorz, juangc jienv ceix, nyungc mingh duqv dorng. Hnangv nor, gorngv wuov kouv yaac lomh nzoih kouv, njien-youh lomh nzoih njien-youh. Nyungc naaiv ninh mingh duqv dorng jauv. Gorngv wuov nzaeng nyinh dau nyouz, ciouv-ciouv nauc-nauc nyei jauv naaiv ninh yaac maaih zuqc. Hnangv nor se daaih mienh muoz, zinh baan mienh mbuo yaac buatc daaih camv mi'aqv. Mbuo ih zanc maiv maaih lorqc. Norm dorngx naaic mbuo zinh baan mienh maiv maaih mi'aqv. Zinh baan naaic dongh mbuo mv baan aqv. Mbuo gorngv loz-hnoi mienh aeqv, zuqc 100 faaux hnyangx wuov deix gorngv loz-hnoi mienh hnangv. Mv zeiz mbuo naaiv daaih gorngv mienh gox mienh naaiv dongh mbuo naaiv naaiv, cietv betv ziepc naaic mbuo daaih loz-hnoi mienh, zinh baan mienh mi'aqv. Hnangv nor, daaih guai yaac dongh mbuo deix guai aqv, hngongx yaac dongh mbuo deix hngongx aqv. Buatc deic-bung jangv yaac dongh mbuo mv deix, buatc deic-bung hec dongh mbuo mv deix aqv. Guai deix yaac guai ndongc wuov hnangv, hngongx hngongx ndongc wuov hnangv. Ninh mv maaih gauh guai yaac mv maaih gauh hngongx mingh aqv. Ziangh hoc nzengc. Jiex daaih yie gorngv taux haiz oix mbuox deix fu'jueiv, Ih zanc nyei mienh naaic, mbuo nyei loz-hnoi nyei nzung naaic, ninh mbuo maiv nangc hiuv aac. Ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv baeqc waac nyei mienh naaic nor, ninh mbuo hiuv hnangv. Maaih deix liemh gorngv baeqc waac naaic, ninh mbuo zungv maiv hiuv. Yiem haaix norm deic-bung nyei zuotc haaix bung nyei waac, yiem haaix norm guoqv mingh haaix norm guoqv nyei waac, dorn-jueiv gan jienv Janx mingh, lorz nyanc lorz hopv jauv gan jienv Janx mingh, zoux gau liemh cuotv domh mienh mbuox yaac mv maaih, ganh nyei faatv mbuox yaac mv maaih. Hnangv nor, jaav jienv daaih. Yie gorngv mbuox ninh mbuo mienh, mbuo mienh aah, zuqc zuotc deix mbuo mienh nyei waac nor. Gorngv duqv mienh daaih maaih Janx, gorngv go gorngv fatv, gorngv taux mbuo ganh zoux nqo, mbuo ganh nyei fun-faqv deix liemh mienh waac maiv haih gorngv, guaih gorngv guangc hnangv lorqc. Gorngv nzung, ninh mbuo aaux nzung naaic, aaux nzung naaic yietc joux waac naaic ninh gorngv benx ziex nyungc jauv. Nzung naaic, ninh mbuo gorngv miuc-daan. Miuc naaic หมายถึง mbuo ganh, daan naaic หมายถึง mbuo ganh yietc dauh mienh. Miuc-daan naaic mbuo muangx jienv ndau ninh mbuo gorngv nzung haaix zanc haiz nyei wuov. Miuc-daan naaic gorngv mbuo ganh yietc dauh mienh. Zinc daan, zinc daan naaic gorngv mbuo ganh, gorngv mbuo naaiv se mienh waaic mienh hnangv nor, gorngv mbuo ganh. Biuv daan yaac daaih gorngv mbuo ganh, mbuo nyei a'nziaauc doic caux mbuo gorngv mbuo nyei douz-gaeng doic, biuv daan. Maaih gueix daan yaac daaih gorngv mienh, mbuo nyei a'nziaauc doic, gorngv mbuo, gorngv wuov mienh nyei njien-youh butv-zoih mienh. Dongh deix waac naaic hnangv nor ninh maaih camv nyungc nyei. Daan naaic หมายถึง gorngv mbuo ganh. Pongx-youv naaic se gorngv Janx-Kaeqv waac, gorngv mbuo nyei a'nziaauc doic. Miuc-daan naaic se gorngv yie ganh hnangv nor. Dongh joux waac mbuo muangx jienv mingh maaih maac nyei. Fiem, fiem naaic mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo gorngv fiem, aaux benx nzung, aaux benx mbuo mienh waac. Fiem-jei, fiem-jei naaic หมายถึง gorngv mbuo nyei mba'nziu, mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyungc dongh norm fiem-jei. Fiem-fangv, fiem-fangv naaic, fiem naaic daaih, mv baac gorngv fiem naaic daaih gorngv taux mba'nziu nyei jauv, hnamv taux nyei jauv, mba'nziu nyei jauv. Fangv naaic se หมายถึง gorngv mbuo hnamv orqc. Mbuo hnamv oix mingh haaix diuh jauv, oix mingh lorz haaix dauh, oix mingh zoux nongx zoux waaic naaic, dongh naaic aqv, dongh norm nzaangc. Fiem-fangv, fiem-fei, fiem-fangv caux fiem-fei naaic dongh wuov joux waac, dongh wuov diuh jauv mingh. Fangv naaic mbuo hnamv, fei naaic mbuo jangx taux oix hnangv nor zoux, hnangv nor. Fiem-eix daaih dongh deix jauv. Naaic ninh yietc duqv joux waac ninh gorngv cuotv ziex nyungc daaih. Haaix nyungc ninh maaih gorn maaih buonv nyei, njaaux mv hingh orqc, deix jauv camv maah. Hnangv ih zanc ong naaiv nor, ong laaix qiex mv kuv muangx, qiex mv kuv muangx zinh nor dongh deix pa'li pa'laaix gorngv a'nziaauc nyei nzung. Dorh waac daaih gorngv benx nzung naaic se daaih mv aqc. Hnangv nor, ong naaiv hiuv deix nyei lorqc. Mbuo gorngv, oix zuqc gorngv qiex mv benx nor, gorngv mbuo mv maaih qiex nor, mv maaih qiex naaic nor youc mienh maiv doic aqv. O, dauh ong maiv qiex, maiv doic. Zuqc gorngv qiex mv benx muangx, maiv doic gorngv, gorngv daaih mienh oix kuh jatv. Hnangv nor, ninh maaih gorn maaih baengx, ninh maaih nzaangc, ninh maaih yietc doix yietc doix waac, maaih yietc doix yietc doix domh zuangx waac. Maaih lungh ninh oix zuqc maaih ndau, maaih saeng-kuv saeng-dauh. Saeng-kuv saeng-dauh naaic deix nzaangc ninh daaih yietv maaih zuqc maaih yietc doix mi'aqv. Saeng-dauh naaic ninh หมายถึง gorngv mbuo nyei jai dungz, nyungc horngh fai maaih qiex ga'naaiv, lomh miu maanc horngh, juv maanc horngh heuc saeng-dauh. Saeng-dauh mbuo zuqc bun nqoi waac daaih. Saeng-dauh ni benx ngongh, benx maaz, benx dungz, benx jai, benx juv, benx lomh. Naaic ninh oix zuqc paaiv gorngv muonc daaih. Domh zuangx waac ninh gorngv saeng-dauh. Heuc mienv cui mbuo nyei saeng-dauh nor wuov. Heuc mienv cui naaic mbuo daaih gorngv muonc oix duqv gorngv mbuo domh zuangx waac. Cui mbuo saeng-dauh, saeng-dauh luoqc cuc. M'deix naaic domh zuangx waac. Aengx maaih gorngv lungh ndau tin deic zeix daaih maaih gorn maaih buonv naaiv. Ninh maaih waac ziangh doix, maaih nzaangc ziangh sorng, maaih lungh maaih ndau, maaih lungh oix zuqc maaih ndau, maaih gemh oix zuqc maaih ndiangx, maaih ndoqv oix zuqc maaih wuom, maaih hlang ninh oix zuqc maaih aiv, maaih ndaauv ninh oix zuqc maaih nangv, maaih jangv ninh oix zuqc maaih hepc, maaih zaaix ninh oix zuqc maaih mbiaauc, maaih mingh oix zuqc maaih nzuonx. Dongh deix waac naaic ninh maaih ziangh doix. Mbuo mienh naaic oix zuqc maaih ziangh doix. Gaengh gueiv maanc horngh maanc muotc oix zuqc maaih ziangh doix. Cingx daaih gorngv bungx-zuoqc, bungx-zuoqc jauv maaih hnangv naaic daaih. Haaix nyungc yaac maaih haaix nyungc nyei jauv bungx-zuoqc. Janx-Taiv waac gorngv ความสุข, ความสุข naaic duqv mbuo mienh gorngv bungx-zuoqc joux waac, gorngv nzoih nzengc maanc horngh maanc muotc, faanh nongx nyei jauv maaih bungx-zuoqc. Yie a'loc gorngv njien-youh nyei jauv yaac maaih camv, nzauh nyei jauv yaac maaih camv. Gox yaac maaih nzauh, lunx yaac maaih nzauh, m'jangc yaac maaih nzauh, m'sieqv maaih nzauh, butv-zoih mienh yaac maaih nzauh, mienh jomc mienh yaac maaih nzauh. Ninh mv fih hnangv. Maaih nzauh camv maaih zoqc. Mouz nyungc ninh oix zuqc maaih dorngx. Gorngv maaih dauh mienh mv zuqc jangx haaix nyungc, lungh njang aqv, maaih mienh mbenc taux se baengx, maaih nyanc maaih hopv, mv zuqc nzauh. O, meih mangc gaax, ziouc lingc lungh ndiev naaiv ninh daaih, maanc horngh ninh daaih zuqc maaih ninh nyei jauv. Maaih dorn maaih jueiv buangv biauv, ninh yaac maaih oix zuqc nzauh nza'heix ninh mbuo maiv dongh hnyouv. Maiv dorn maiv jueiv youc nzauh, nza'heix dieh hnoi gox daaih maiv mienh mangc mbuo. Camv haic, gorngv hingh, gorngv gaux benx ndau wuov mienh gox liuh linh waac, gorngv mienh daaih mv oix muangx lorqc, ndaauv haic. Gorngv diqv dien daaih guangc jienv naaiv, mv zeiz diqv dien naaiv loh. Gorngv daaih ndaauv mi'aqv. Se hnamv daaih yaac aengx maaih naaiv hlaax lingh nyieqc, aengx bieqc gorngv wuov norm nyei siang-hnyangx aqv oc. Loz-hnyangx nyei jauv, njien-youh nyei jauv, maaih haaix nyungc se daaih aav lamh dorngx aqv. Bieqc wuov norm japc zaanh hnyangx. Japc zaanh hnyangx se gorngv zuoqc naang nyei hnyangx. Zuoqc naang nyei hnyangx, mbuo hnamv daaih oix zuqc lungh ndiev dauh dauh baengh orn, dauh dauh nongx, dauh dauh njien-youh. Hnangv nor, norm loz-hnyangx nyei hnyangx-dueiv, mv baac maaih hlaax lingh nyieqc. Gorngv i hlaax, maaih i hlaax lingh nyieqc, mv zeiz hlaax lingh, maaih i hlaax lingh nyieqc. Cingx daaih gorngv taux mbuo nyei jiex zipv jiex wuic. Hnangv nor, mbuo se daaih zinh ndaangc fu'jueiv, haiz mienh gorngv maaih ziex hlaax nyieqc duqv jauv-siqv nongc nor, daaih haaix zanc naaic jienv domh mienh aqv, naaic maac jienv mi'aqv, oix hiuv oix taux, youc haiz lauh. Ih zanc lungh ndiev zoux haaix nyungc, haiz ndongc wuov nyei siepv mbuo mv oix bun ninh taux. Aav dangh youc taux hnyangx, aav dangh taux hnyangx naaic mbuo nyei hnyangx-jeiv jaa jienv faaux, mbopv-biei baeqc jienv faaux, m'zing mbuov jienv faaux, nyaah nquaqv jienv camv jienv mingh. Mienh hmien mueic fangx zeiv, gan jienv hnyangx-jeiv mingh, mangc jienv mingh. Yie gorngv mbuox mienh, mbuo zuqc liuc deix loz-hnoi nyei fangx bun mienh mangc, bun fu'jueiv fun-faqv mangc. Maaih mienh gorngv yie mbuo daaih mv maaih. Yie gorngv yie maaih nyei. Mbuo mv maaih naaic, mbuo nyei jienv dorngx naaic, mbuo nyei gorn-baengx naaic, mbuo mv maaih naaic, ninh mbuo buatc mbuo gox daaih naaic, buatc mangc gau hnangv mbing m'sieqv dorn, hnangv mbing gux, mv jangx duqv hnangv mbing ong. Ndeic laaic duqv zinh ndaangc hnangv naaiv mangc daaih nor mv zeiz. Mbuo maaih mbuo nyei หลักฐาน bun ninh mbuo mangc naaiv zinh ndaangc lunx naaiv hnangv naaiv, taux zungx ninh nyei ziangh hoc hnangv naaiv, taux naaiv mbuo gox nyei ziangh hoc hnangv naaiv. Ninh mbuo ziex daaih sienx gorngv naaic, loz-hnoi mv baac ziangh daaih nongx nyei. Mbuo mv baac dieh hnoi mv baac haih hnangv ninh nor. Ih zanc mbuo nzueic, dieh hnoi gox daaih hnangv nor, cingx daaih hiuv duqv gorngv waac oix zuqc faix fim, mv duqv ki hoz ki faix, mv duqv ki mienh gox mienh. Mv lauh taux mbuo nza'hmien aqv, hnangv nor. Se daaih mv benx nyei jauv, mbuo nzaaux daaih, gorngv daaih, gan wuom mingh, gan nziaaux mingh, guangc mingh. Maaih nongx nyei jauv, ziepc bung baeqv louc, mingh haaix bung buangh nongx nyei jauv, daaih nzie jienv. Dorn yaac duqv nongx, sieqv yaac duqv nongx, gox yaac duqv nongx, lunx yaac duqv nongx. Ong gorngv daaih maaih zieqc zuiz mbuo dongh baan mienh, zieqc zuiz hoz baan mienh, zieqc zuiz fu'jueiv baan mienh. Benx nongc wuov deix lomh nzoih nongc. Gorngv daaih mv benx nongc zieqc zuiz, tov guangc nqoi. Yiem naaiv mingh hnamv daaih, ninh daaih njien-youh jienv faaux, deic-bung njien-youh jienv faaux, baengh orn jienv faaux. Mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev, mouz jaa mouz dorngx, nongx jienv faaux, nzueic jienv faaux, dauh dauh baengh orn. Lomh nzoih maaih fing maaih sokv goux jienv, bieqc ziou cuotv nquenc, dauh dauh baengh orn. Hnangv nor oc. Mbuo naaiv gorngv gau, yaac gorngv benx ndau fu'jueiv waac nzengc aqv. Hnangv nor, tov laengz zingh mbuo naaiv.